Ana urang di Tanjuang Alam singgah balanjo ka biaro. Jamaah BKMT yang semangat manjawab salam, ambo doakan masuak sarugo. Buruang banamo buruang balam, tabang malayok masuak padi. Ibu-ibu nan indak manjawab salam, ambo doakan lakinyo babini ciek lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko yo istri-istri yang setia bantuak. Lai jaleh ka balakang, Bu? Lai. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang kami hormati dan kami muliakan Al-Mukarram Kakanda Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Salimpaung, Al-Ustaz Zul Andris, kandidat doktor. Insyaallah, amin. Seandai tahulah ambo tadi dari awal, Pak Kuah, ndak bara, Pak. Innallaha ma'as sabirin. Di apak dapek lapiak songgeng, di ambo dapek kue bolu iko. Kok tahu ambo Pak Kuah ko tibo tadi, Bu, ndak kamari ambo. Partamo, baliau ko uda ambo, nan kaduo guru ambo, nan katigonyo Pak Kuah. Abih kiramat ambo kalau sobok jo baliau. Tapi baalah undangan lah takirim, mau tak mau dengan ikhlas masuak ambo ka masajik. Lamo ambo tagak di lua tadi, Bu. Bilo lah gaek ko ka pai ko nyo ambo. Kiro sampai kini ndak pai-pai nyo lah. Mudah-mudahan Pak Kuah umua panjang, rasaki murah. Amin. Pi sayang saketek, Pak. Sasantiang-santiang Pak Kuah, langkah rasaki liau baukuan. Batu, karajo manikahan urang nan bininyo ndak pernah batambah. Lai tibo ibu tu ka? Ha, itu. Kemudian kami hormati Al-Mukarram Buya Haji Maisir Samsi, Al-Mukarram guru ambo, Ketua BKMT Kecamatan Saling. Ado kelebihan di baliau, Bu. Suaro baliau ko serak-serak basah. Kadang-kadang sampai, kadang-kadang indak. Sehinggo urang jadi penasaran jo baliau. Itulah hebatnyo Buya awak. Nah. Mudah-mudahan satiok man da'a ila hudan, barang siapa yang menyeru orang lain untuk berbuat baik, kamitsluhu ajrih, maka dia akan mendapatkan pahala seperti apa yang dilakukan oleh orang lain. Berarti sia nan maundang, Bu? Buya Maisir. Berarti nan banyak dapek pahalo? Buya Maisir. Nah. Kemudian yang kami hormati Pak Wali. Masya Allah. Bara nagari, Pak? Situmbuak Sipayang. Amar izin. Alhamdulillah. Pak Wali, ambo sampaikan ka Pak Wali. Tanggung jawab wali nagari bukan di dunia saja. Ambo ndak patakuik Pak Wali tu. Seandainya timbul permasalahan umat ini, masyarakat nagarinya bertentangan dengan agama, kalau Pak Wali tak ikut campur, nanti Pak Wali yang akan dituntut di akhirat pertama sekali. Makonyo dukung BKMT, Pak Wali. Masya Allah. Mudah-mudahan dengan doa BKMT, Pak Wali sukses. Amin. Insya Allah. Ambo ndak nakuik-nakuik doh. Nah. Kenapa? Pemimpin yang adil itulah yang akan mendapat pertolongan nanti di yaumil akhirah. Tapi ingat, pemimpin yang tidak becus, maka itulah yang akan dituntut nanti di akhirat. Nah, mudah-mudahan para pemimpin kita diberikan kekuatan oleh Allah. Amin. Kemudian Pak Jorong se-Kecamatan Salimpaung. Alhamdulillah. Yang berhormati pengurus Masjid Jami Situmbuk. Iko luar biasa, Bu. Sudahlah musajik gadang, jamaah panuah sampai kalua oto e. Kemudian yang berhormati dan bermuliakan Datuak niniak mamak nan gadang basa batuah, dianjuang tinggi di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak tangkai di nagari. Nan bak umpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo rantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bana. Ampek-ampek jadi salapan, ditambah duo mangko 10. Alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo. Lah tantu jantan batinonyo, itulah nan niniak mamak. Mohon maaf, ambo mamak-mamak. Amak duduak di bawah, ambo agak tatinggi duduak saketek. Lai indak baa doh, Mak? Kalau indaknyo, iyo tapaso ambo duduak ka bawah baliak, indak diceramah. Kemudian kami hormati para guru-guru, alim ulama. Manolah nan dikatokan alim ulama? Kok duduaknyo bacamin kitab, tagak rintang jo pituah, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Ulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adat, parik dalam pagaran kokoh, panarangi jalan di ateh dunia, panunjuakan jalan ka sarugo, itulah nan alim ulama. Mohon maaf, guru-guru, kok salah ambo beko dalam mangaji. Kok indak malatakkan pado satu tampeknyo, baris di ateh ko di bawah, baris bawah ko di ateh, indak tabacokan panjang pendeknyo, ambo lah pitaruah samanjak kini. Ibarat ka badan diri ambo, baibarat nan layang-layang nan baru sudah, bingkai lamah batang malayuak, banang singkek taraju senjang, angin limbubu nan ka dihadang, lakek pituah mamak juo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dihalau ka tangah padang. Baguru ka palang aja, baru baraja guru lah pai, disilau surek-surek lah ilang. Barombak lauik nan saelan, bakumpua karang ka tapi. Kok karam mangko beko, tolong dek Pak KUA manyilami. Ambo lah pituah kini. Cubo ulang dek Ibuk pantun ambo sonta liak. Dek mangango-ngango se Ibuk mandanga ambo, eh. Lah rusuah lah ambo. Lai ngarati tek a nan ambo baco? Antai yo antai indak. Ibu-ibu, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan di nagari, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak di sukatan. Malolah dikatokan bundo kanduang, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati, alun basikek manih lah tibo, alun galak senyum lah datang. Bu, Bu, kalau iyo ibuk bundo kanduang, cubo jawab dek ibuk pertanyaan ambo. Ma nan dulu galak pado senyum? Alhamdulillah, dulu senyum. Kalau ado ibu-ibu ko nan dulu galak pado senyum, tu bundo kandang namo tu, Bu. Nah. Kemudian generasi muda yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, mudah-mudahan kita yang hadir hari ini umur panjang, rasaki murah. Amin. Badan sehat, taat baibadah. Amin ya rabbal alamin. Samulo limbayuang ka ditanam, ujan satitiak dari langik tasimbua tibo di bumi. Samulo kaji ka dibaco, mari kito bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kenapo alhamdulillah, Ustaz? Baa ka indak dia, Pak? Diinok, dianang-anang, diagak, dipikia-pikia, dikiro-kiro dalam ati. Pandang jauah balayangkan, pandang dakek batukiakkan, tatukiak ka badan diri. Talayia kito dari rahim seorang ibu, lai mambaok apo-apo dulu, Bapak Ibu? Ndak. Apak jo ibu, apak layia dulu, lai babaju, Pak? Ndak. Kini lai babaju, Apak? Lai. Ibu dulu layia, lai basarawa? Ndak. Kini lai basarawa, Ibu? Jawek ajo lah nan ditanyo urang tu. Nah. Dulu layia lai mbaok bini, Apak? Ndak. Kini lah bara urang? Ibu dulu layia ndak balaki, kini alah balaki. Layia dulu ndak barumah, kini lah barumah. Dulu ndak baoto, kini lah baoto. Dulu ndak baonda, kini lah baonda. Fabi ayyi ala'i rabbikuma. Surek apo tu, Bu? Jan surek Quran, surek Quran jo paratuak. Surek Ar-Rahman ko surek Quran, surek Quran jo. Alhamdulillah. Apa kata Allah? "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Apa kata urang Indonesia? "Nikmat yang mana lagi yang kau dustakan?" Ah, kecek urang Minang, "A lai nan indak den agian ka engkau," kata Allah. Talayia ciek nan manangih nan dibaok dulunyo, tulang lapan karek. Sekarang, semuanya sudah cukup. Dulu ketek, kini lah gadang. Dulu bongak, kini lah santiang. Dulu sirah, kini lah putiah. Ndak ada lai. Semuanya sudah diberi kecukupan oleh Allah. Tergantung kepada kita. Mau tak kita bersyukur atau tidak, kita sudah diberi akal, sudah diberi ilmu oleh Allah. Mudah-mudahan bersyukurnya kita kepada Allah, Allah selamatkan hidup kita di dunia sampai akhirat. Amin. Bu, Bu, syukur itu harus diiringi dengan ikhlas dan sabar. Ikhlas dan sabar kalau tak ado, syukur akan berkurang. Percayo pak tidak? Ikhlas, sabar. Kalau ikhlas dan sabar hilang, maka bersyukur pasti hilang. Pasti hilang. Iyo ndak, Bu? Nah, ambo tanyo ka Apak. Pak, tu nan maleh ti maimbau apak-apak. Saratuih urang hadir, surang nan manjawek. Bu? Ah, kan iyo nagiah maimbau ibu-ibu tu, Pak. Atu jan dikecek kami penceramah ko kancang ka ibu-ibu. Karano kami butuh respon, Pak. Ha, kan iko. Di apak kurang respon ka apak ka kami. Tu mangko nan lain se kami cari lai. Bu. Pak. Alah, alah, alah. Lah seimbang, lah seimbang. Aman, aman, aman. Takana lah ambo, Pak. Berkaitan dengan ikhlas dan sabar tadi, ya. Di rumah tanggo, Pak, jo bini apak, ma nan banyak apak saba daripado bini? Banyak apak. Ma banyak nan ikhlas apak daripado bini apak? Ah, banyak bini apak nan ikhlas. Kalau saba banyak apak. Ibu lai. Bu, ibu lai ikhlas manarimo kehadiran bapak di sisi ibu? Indak baapo lo ko. Ko ban, lai nampak ambo, Bu? Mode ko se ibu mancaliak, ah. Ah, tu nampak tu? Lai nampak? Ma nan rancak duduak ambo pado tagak? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tu ka mode ko je ambo ikuik pulang ko. Itu ibu nan di balakang sakali nampak ambo, Ibu? Iyo nyalang mato ibu, ya. Jauah nampak dek ibu, ah. Oke lah, ibu nan balakang tunggak, cubo piliah di ibu duo. Ibu nan ka bageser atau tunggak ambo geser? Ah, ibu lah geser. Ah, lah. Ambo ulang batanyo baliak. Apak tadi lah ambo tanyo, ma nan banyak apak saba pado ibu? Jawab apak, apak. Ma nan banyak ikhlas apak jo ibu? Jawaban apak tadi, banyak ibu. Kini iyo bana, iyo bana ambo tanyo ka ibu. Iyo lai ikhlas ibu manarimo apak? Santiang. Ko nan kecek Pak KUA tadi, jamaah BKMT ko ndak ado transit doh. Nyo lansuang masuak sarugo. Karano ba? Nyo memang ikhlas. Ambo tanyo dulu, laki urang jago 4.30, laki ibu jago 6.30, lai ikhlas ibu? Hah? Ndak ikhlas ibu doh? Laki urang jam 9 nyo lah tibo di rumah. Laki ibu 11.30 di lapau jo lai. Lai saba ibu nunggu? Duduak lah ambo baliak, Bu. Ndak masuak kaji. Nah, bararti ilang sabar ibu, ilang ikhlas ibu, itu ndak jadi bersyukur. Iya kan? Bararti ibu ndak bersyukur dapek laki nan model tu. Syukuri apa yang, Bu, kunci, ambo ndak ceramah Pak KUA doh. Kunci mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah dari perempuan, ikhlas, sabar, syukur. Iyo ka dipangakan. Kalau iyo ingin bahagia, ikhlas sajolah. Iyo nyo karajo jam 11.30 baru pulang dari pajak baru, Ustaz. Alhamdulillah, untuang lai pulang ka rumah ibunyo. Kok ka rumah tetangga pulang baa nyo, Ibu? Ibu, apapun yang diberikan oleh Allah, syukurilah. Allah tak pernah salah memberikan sesuatu kepada hambanya. Ya, Bu? Kok itam bana laki urang, itam pulo laki ibu, alhamdulillah. Putiah laki urang, itam laki ibu, alhamdulillah. Kenapa alhamdulillah? Pai umroh jo Ustaz Maisel Samsi kini 30 juta. Nan ka dicaliak kian gambar Ka'bah itam. Hajar Aswad itam. Ibu lun sempat pai ka Makkah, pulang dari siko berdoalah ibu. Terima kasih ya Allah. Walaupun Engkau belum izinkan aku mencium Ka'bah, tapi Engkau sudah hadirkan Ka'bah di hati dan di depanku. Terima kasih ya Allah. Aku ingin mendapatkan pahala yang banyak ya Allah, tapi belum sampai ke tanah suci ya Allah. Biarlah di Indonesia Situmbuak dan Simpawang, diencium-ciumlah Ka'bah yang ado di rumah ko. Pak, kalau barubah parangai bini Pak ko, tolong telepon ambo deh, Pak. Makasih, Ustaz. Biaso caliak jauah sajo. Ha, kini sejak sudah ngaji, taraso enaknyo mencium Ka'bah. Mudah-mudahan sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaik, ya Habib salam alaik, salawatullah alaika. Inilah jalan kita, Bu, untuk mensyiarkan agama, mengimarahkan masjid. Jangan ibu sangko, ibu datang kamari ko adolah pai maabiah-abiahan pitih. Jan pak sangko pai maabiah-abiahan ari. Man salaka thariqan fil ilmi, barang siapa yang menjalankan, melangkahkan kakinya, berusaha dia sungguh-sungguh mencari ilmu, setiap langkah kaki akan Allah tulis yaktubu lahu hasanah. Allah tuliskan pahalo satiok langkah kaki awak. Amin. Berarti ari kini sia nan paliang banyak pahalo ko iyo? Ambo lah. Ambo jauah. Tek lakang ko nyo, ni Safni lakang ko nyo. Tu saketek, eh. Nah, yang kaduo, Wa yumha sayyi'ah. Allah akan ampuni doso awak satiok langkah kaki awak. Amin. Cubo nunjuak apak jo ibuk nan ndak badoso. Ambo bao umroh gratis. Ambo tanggal 20 bisuak ambo jamaah. Kuota ambo tingga surang lai. Ha, nunjuak nan ndak badoso. Tak ada manusia yang tak berdosa. Maka dengan jalan inilah. Kenapa? Jangan pernah dianggap enteng pergi majelis taklim, Bu. Jangan pernah dianggap enteng pencarian ilmu, Pak. Tak ada kata terlambat. Karena kita semuanya bukan orang pesantren. Betul? Kita banyak dari sekolah umum, betul? Nah, urang mambayia sekian ratuih ribu, ibuk lai sarakah 4.000, 5.000. Ongko 10.000. Bu, jangan pernah memandang duit yang habis, tapi pandanglah kasih sayang Allah. Allah tanamkan rasa iman dan takwa, sehingga jauah-jauah awak pai amuah manuntut, walaupun di ibuk ndak ka tabao ilmu pulang, sekurang-kurangnyo tibo di masjid Allah berikan beberapa perkara. Pertamo, urang nan duduak di masjid Allah berikan ketenangan batin, sakinah. Iyo tanang batin di masajik, Bu? A ciri-ciri urang tanang batinnyo ka iyo? Lalok lasuah. Lah sakare ko suaro ustaz penceramah, nan jamaah lalok je baru. Iyo ado nan lalok? Alhamdulillah. Baik. Judul kaji kita hari ini, kito akan ngaji tasawuf saketek, Bu. Sabab nan salamo ko ambo ngaji, kini ibuk lah tahu. Ciek kaji tujuah galak. Itulah biaso, karano wak rami. Kini wak manjadi urang-urang siak-siak tangguang saketek. Ilmu tasawuf. Pi galak juo ujuang beko. Ibu-ibu ko kalau ndak galak, nyo takantuak siang. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam surat Al-A'raf Allah jelaskan, "Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim." Nah, ko carito, Bu. Bu. Setan dulu lah berjanji dan berdialog dengan Allah. Carito awalnyo, diciptakanlah Nabi Adam di Allah. Sia nan mambuek Nabi Adam ko iyo, Bu? Malaikat. Sia, Bu? Malaikat. Dari a dibuek Nabi Adam? Dari tanah. Awak asa awak dari ma? Ambo ndak dari tanah doh, Bu. Nan barasa dari tanah tu adalah Nabi. Kito cucu Nabi Adam ndak barasa dari tanah doh. Min tin. Sari pati tanah. Ha tu, apak wak makan karambia, makan paraweh, makan bareh, makan padi, sagalo macam. Dimakan, dilulua, tibolah manjadi sperma. Barsatu dengan ovum perempuan, lahialah kito ka ateh dunia. Bararti asa Nabi Adam dari tanah, asa awak dari saripati. Bara macam nan basobok di ambo, asa tanah Nabi Adam ko tujuah macam. Warnanyo pun tujuah. Ana warna nan tujuah tu ado kini ko, Pak. Partamo kalek. Ado nan hadir nampak dek ambo. Nan kaduo putiah. Lai lo ado nan hadir. Katigo kuniang. Nan kaampek kalabu. Nan kalimo sawo matang. Nan kaanam sirah. Nan katujuah, iyo tu. Cuma yang ndak ambo temukan, ado duo tanah. Ma tu, partamo tanah pusako, nan kaduo tanah parkaro. Mangko Nabi Adam tu, Bu, kasalahannyo cieknyo, sobok dari tanah nan duo tadi ndak ado. Di urang kini, Bu, mancikarau se karajo urang, maundak antik harato urang se karajo, bararti inyo tamasuak asanyo dari tanoh nan duo ko. Ah, tu. Tanah parkaro. Mudah-mudahan ndak ado awak nan sarupo itu. Amin. Nah, lah jadi singkek carito Nabi Adam, kato Allah, "Hai para malaikat, sujudlah engkau kapado Adam." Eh, nan salabiahnyo sujud, ado surang banamo Azazil, nan indak amuah sujud ka Nabi Adam. Ah, keceknyo, alun lih ninyo. Kenapa? Adam tabuek dari tanah, aden tabuek dari api. Mano lo malaikat ko? Dari nur. Api tu setan tu. Kan mantan? Dari cahaya, mantan, eh? Nah, dibangih Allah, disombong dek ongeh, singkek carito, "Ukhruj," kata Allah, "keluarlah engkau." Mako dikeluarkanlah inyo dari sarugo. Nah, banamonyo urang engkar, urang madah, urang sombong, urang ongeh. Ah, setan namo baso kini. Sia, Bu? Setan. Sia, Ibu? Hati-hatilah dangan pertanyaan ambo. Sia, Ibu? Nah, tadi sia ibu nyo ambo? Setan se. Nah, tu bah, ah, kecek setan, "Engkau kalah mangaluarkan ambo dari surugo, ya Allah. Nan kini agiah partangguhlah den, panjang umua den sampai hari kiamat. Karano den akan mancari kawan, sia ka kanti den nanti di dalam narako." Ah, kecek Tuhan, "Jadi, aku bari partangguhlah." Nah, tu bah, "Summa la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim." Ah, ko kaji wak kini, Pak. Bu, aku akan menggoda anak cucu Adam tu, partamo dari muko, kaduo dari balakang, katigo dari kanan, nan kaompek dari kiri. Apo katonyo? "Sungguh, engkau tidak akan banyak menemukan orang-orang yang taat kepadamu." Ah, kecek Allah, "Cubolah, engkau tak akan sanggup menggoda hamba-Ku yang beriman dan bertakwa." Ko kaji wak kini, Bu. Ah, tu, tujuh perangkap setan menggoda manusia dalam beribadah. Mudah-mudahan nan tujuah ko salasai. Kalau ndak salasai, bara sudahnyo beko. Pantang ambo ceramah ko duonyo, Pak, Ibu kalau tahu. Partamo, kuok jamaah labiah duo kali. Nan kaduo, angguak jamaah labiah duo kali. Karano kuok partamo, kuok takantuak. Kuok nan kaduo, kuok litak. Angguak partamo, angguak mangarati. Angguak nan kaduo, angguak takantuak. Nampak di ambo nan duo ko, sudah ndak sudah, salasai ndak salasai, ambo turun. Ah, tahan-tahanlah kantuak ibu tu. Nah, ngaji wak lai. Bara tadi, Bu? Tujuh perangkap setan. Tujuh caro setan menggoda manusia dalam beribadah. Bu, ah, ko ngaji ya, stay, Pak. Ada unsur makhluk, tiga makhluk yang ado di dalam diri awak. Bara, Bu? Ada tiga makhluk gaib yang barado di dalam diri awak. Caliak di dalam kitab Minhajul Abidin, karangan Imam Al-Ghazali. Judulnya di sinan masalah godaan setan. Partamo, nan ado unsur di dalam diri awak adolah diri sabana diri atau aku nyawa. Aku kaji surau sia, Pak? A namo e? Aku nyawa atau aku ruh. Di ma latak e? Di tangah-tangah. Nan kaduo, ado namonyo mulhim. Sia namo, Pak? Mulhim. Namo apak sia, Pak? Ah, Mulhim. Muslim, ndak Mulhim doh. Nah, Bu, a namo nan kaduo, Bu? Mulhim. Siapa itu mulhim? Malaikat yang sudah diutus oleh Allah, itu terletak di sabalah kanan. Mangko nan kanan ko lah nan mambawa awak ka jalan nan elok. Lah bara, Bu? Bu. Nan partamo tadi sia, Bu? Oh, la ilaha illallah. Ramo-ramo si kumbang janti, kati endah pulang bakudo. Lah abih suaro ambo dek mangaji. Nan kaji nomor satu lah lupo pulo. Persatu namonyo aku nyawa, aku ruh, atau nan diri sabana diri. A namo, Bu? Ulang lai, Bu. Aku nyawa, aku ruh, atau diri sabana diri. Nan kaduo di sabalah kanan, talahia awak ka ateh dunia, Pak, lah diutus oleh Allah sabalah kanan. Namonyo mulhim. A namo, Bu? A, itu adalah malaikat nan mambimbiang awak taruih untuak babuek baiak. Mulhim. Sia namo ibu? Berarti sanamo ibu sadonyo, ya? Nan ambo, mulhim, danga ambo. Nan katigo, namonyo was-was. Sia namo e? Ah, bukan was-was namo e, Bu. Syaitoniah namo e. Sia namo e? Ah, karajonyo mambuek manusia was-was. Was-wasah. Ah, ikolah nan syaitan, Bu. Sakatiko awak lahia ka ateh dunia, kan awak nan diri sabana diri tadi, kan? Ah, diutuslah sabalah kanan, sia namo tadi? Mulhim. Sabalah kiri sia namo e? Syaitaniah. Bu, ciek nan elok, ciek nan buruak, ciek penetral di tangah. Nan diri sabana diri, ado raso, ado preso, ado parasaan. Di sinan ado akal, ado ilmu, ado pikiran. Ado ilmu, ado akal. Sakatiko akal kalah, Bu, mako bergejolaklah nan sabalah kiri. Atu karajo nan salah salamo ko. Sakatiko si mulhim maajaknyo ka nan elok, dipikian di aka, direnung di ilmu, mangko itulah karajo nan elok, Pak. Nan kaduonyo ko nyo saliang bakarajo jo karajonyo masiang-masiang. Nan di tangah lo ko lah penetral. Bu, sakatiko awak baribadah, awak harus tahu, iko datangnyo dari si mulhim kah, atau datangnyo dari setan. Wak baco ciek-ciek, ambo yakin, nan hadir di dalam ko, dari nan tujuah ko, sakurang-kurangnyo ampek jo limo kanai deknyo. Tamasuak diri ambo. Supayo jan kanai, mangko di sinan lah awak harus mangaji. Baraja. Pai manuntut ilmu, pai mancari ilmu. Sia namo partamo tadi, Bu? Ah, aku ruh, aku nyawa. Ah, tu nan awak tu, Bu. Ah, kalau nan iko ko a namo, Pak? Ah? Ndak. Ko ha, paja ko ha, sia namo ko? Ah, ko ha. Ah. Sia namo paja ko? Ambo bukak nah lah kaji ko di siko. Tangguang-tangguang ko ngaji ambo mah. Sia namo? Aku tubuh namo e tu. A namo e? Aku tubuh. Untuak a guno e? Aku tubuh adalah alat untuk beribadah. Berarti ko alat ko. Nan si Darno tu cubo tunjuakan ka ambo, Pak, ma nan si Darno tu. Ndak nampak dek Pak tu doh. Paja ko sia ko? Mayik iduik. Kano ba, kalua si Darno tu, a nan tingga lai? Mayat. Mako nan iko, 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 kaki, namonyo aku tubuh, alat untuak atau alat untuak manyambah. Paralu ndak alat ko? Paralu. Mako awak wajib manjago tubuah. A makanannyo? Ampek sehat, Limo sempurna, anam teh talua. Di ma lo nyo ka sehat, teh talua ndak tibo-tibo. Ko raso-raso ka tibo jo bantuak no. Lah sadang bakocok baru. Ayam tu baa padi lah ikua mungkin. Dah, Bu? Nah, berarti aku tu tubuh alat untuk manyambah. Berarti alat ko paralu. Berarti kalau batanyo urang dulu, sia nan engkau sambah, sia nan manyambah, di ma tampek manyambah, tu kaji urang lamo, ndak usah ambo baco siko. Ah, pado ngak-ngak awak pulang ko, alah nyo paja ko kan. Nyo ibuk nan pakak, ambo lah kecek pandie kan. Dah, baik, bismillah. Baliak awak ka nan cako baliak. Tujuh caro setan manggoda manusia. Mudah-mudahan salasai nan tujuah ko. Kalau ndak salasai, kancang sajo. Satu, si mulhim iko pasti nyo manyuruah awak untuak baibadah. Tapi nan setania ko malarang awak untuak baibadah. Hanyo, "Hayya 'alas shalah," kecek urang di masajik. Hanyo setan ko, ah. Ndak usah sumbayang dah. Ndak usah, ndak usah. Hanyo setan ko ka apak kiyo. "Jan ka masajik lai, Pak. Di rumah jo lah. Urang lah azan." Eh, nan dijawek di apak ko, "Oh, ndak bisa. Aden ko adolah hamba Allah. Karajo den baibadah, ndak bisa engkau tagan-tagan doh." Ah, tu kecek nan tangah cako, Bu. Sia tu? Akal dan ilmu tu. Tapi sakatiko awak ndak tahu, mako banyaklah urang nan kanai kicuah. Masih adakah manusia hari ini yang tidak sembahyang? Masih ado. Pertanyaan ambo, kanai ndak dek godaan pertamo setan tadi? Ha, berarti setan itu menggoda manusia, melarang untuk beribadah. Ah, nan awak ko lai lulus? Oh, ko lulus ko. Oh, ndak bisa. Hanyo setan ketek tadi nyakik ka pai. Ndak usahlah pai, Tek. Bisuak ka propinsi pai lo. Ka kabupaten pai lo. Acok bana, Tek, pai BKMT tu, ndak usahlah. Nan ka dapek beko nyo anu kawa, iyo putiah. Pitih abih badan panek. Ah, nan penceramah paja tu lo beko nyo. Tu ado bisikan itu. Tapi karano awak lah tabiaso iduik dengan si mulhim, ah, kecek awak, nan pentiang den pai BKMT. Propinsi bisuak lo pikian, kabupaten bisuak lo. Nan pentiang den kini pai ka musajik, situmbuak. Ako awak nan lulus-lulus. Partanyaan ambo, apokoh sabanyak iko jamaah BKMT Kecamatan Silimpawuang? Ndak. Banyak pado iko kan? Ah, barati nan ndak pai, nyo indak, ah, ko nan pai sajo, ko nan lulus. Dah. Lalu ambo oto. Eh, urang mintak sumbangan tangah jalan. Mintak sumbang untuak musajik. Hanyo setan ko ka awak ko iyo. Ndak agiah lah nyo, Pak. Iyo, hanyo nyo setan ko, nyo nan sabalah kiri ko. Jan diagiah lo lai. Ah, karajo tu. Mintak-mintak sorokanyo. Nah, ndak usah diagiah. Ah, kecek mulhim, agiah juo lah, nyo kan karajo inyo. Nan pentiang engkau baibadah. Di ndak taseimbangi dek awak dengan akal dan ilmu, mangko awak turuikanlah sabalah kida. Hanyo awak, ndak usahlah den agiah. Nah, barati ndak lulus. Model itu setan, Pak, managan awak untuak, eh, ruponyo nan hadir kini ko lulus. Galak setan kini atau bangih mancaliak awak? Di ma Tek tahu? Nampak dek Tek setan? Di ma nampak dek Tek? Nan di muko ko? Astagfirullahalazim, la ilaha illallah. Sagagah ko ambo Tek kecek setan. Nah, nyo lah, banyak Tek lah, Tek setan lo. Ulang. Lulus, lulus. Hanyo nyo, eh, iyo ndak talok etek ko mah, ndak talok apak ko rumah. Den tagan nyo pai jo. den taganyo karajo jo, masuaknyo nan kaduo. Wak contoh, ambiak sajo solat ciek, supayo luruih contoh ka bawah. Ciek solat se lah. Bararti awak dijagoan si Mulhim jam bara kiro-kiro malam tek? Ado nan 2.30. Baiduakan jam beker ko, ah. Jam bara iduik? Jam 3, 2.30. Ruponyo iduik beker. Wak caliak, anyo Mulhim ko, jagolah, Pak, tahajud lai. Jagolah, Bu, tahajud. Ah, kecek nan iko ko. Ah, taraso di Pak Haji. Anyo setan, Pak Haji? Dingin, dingin, dingin. Ya. Iyo tu, Pak, ndak bisa cen indak. Ah, baambiak jam beker tadi tu bamatian. Ah, nyenyo, beko lah tek, nyenyo. Ari baru 2.30. Lalok lah agak satangah jam lai, beko jam 3 jago. Kecek sia tu? Nan sabanta ko ambo nan ngecek tek. Tapi nan malarang etek malam tadi tu yo setan. Kalau ka baleh dendam, jan di masajik ko dilakukan. Nah. Paham, Ibu? Itu bisian setan. Kata Imam Al-Ghazali, Bu, itu sebetulnya adalah bisikan setan. Masuak nan ka nomor duo. Karena nomor satu ndak bisa, awak lulus, masuaknyo ka nomor duo. A nan nomor duo, setan merayu dan memujuk kita untuk menunda-nunda ibadah. Ah, itulah mulo taraso dapek. Iyo, Bu. Anyinyo tadi, ari jam 2.30 tu, lalok lah baliak. Beko jam 3, jago. Lah jago jam 3, Bu, nyambuilah ubun-ubun wak. Taraso dingin. Nyambuih ampu kaki, taraso dingin. Manjalah ka saluruah tubuah, dingin. A nan baambiak, Pak? Kain salimuik. Niat kate. Bu, jan disangko itu dari Mulhim. Yang si Mulhim lah manjagoan awak 2.30. Tapi nan setania, nyo rayu awak, beko lah, beko, beko. Akia-akianyo baa? Jago 4.30. Wakatu subuah kini capek. Lah kangkang-kangkangi. Awak baru malakekkan kain saruang, Pak, urang lah azan. Anyo setan ciek lai ka iyo. Ha? Di rumah jo lah. Urang lah azan. Bara santiangnyo tek. Nyo tunda-tunda. Eh, ruponyo kami urang Sangka ko, sak urang kampuang sak ko, banyak nan petani. Petani banyak nan ka sawah. Nan ka sawah ko kami sadang batanam. Jam 3 ari sadang batanam. Azan, dah ngaji urang. Iduik di masajik mik, Pak. Anyo laki e, lah azan, lah ngaji-ngaji urang, pulang awak lai. Wah. Anyo setan ketek ka iyo. Bari tahu tek. Ha? Oh, lah pernah dek tu. Bagi contoh sado sampai ka Pak Kuah, Pak Kuah bagi contoh iko. Anyo petani. Nah, di awak batanam, anyo bini e, deh, dah manangguang talapak, a namo? Sumayan atau talapak bonyia? Di siko apo namo e? Tampek mananam anyo main bania tu, a namo tu? Sumayan. Atau tampek banyia, anyo nyo tangguang dah. Nyo bisian ni setan tadi tu. Anyo nyo tek, kalau ndak tek sudan, bisuak kamari tek nangguang. Tapi kalau lai sudan kini, bisuak awak bisa pindah. Anyo tek ka iyo. Iyo ye, nangguang. Lah. Maliak pijakan. Ah, baimbau, dah, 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 tangguang, bisuak tangguang. Dah cangkua lah nan saketek ko, aden sudah nanamnyo. Ah, di apak tadi ndak sadar lo, padohal lah setan maimbau inyo. Anyo apak tadi, nde iyo le yang kau, ninyo. Barati lah kanai setan kaduo e. Alah dipijak lah dapak pun yang baniah tadi. Alah manakua lo etek tu di sinan. Nah, tingga, deh, saketek lai ujuang sawah tingga. Lah, anyinyo, deh, ndak ko sudah mananam nan saketek tadi, eh. Itu suduik tu tingga ah. Tu, Pak. Sudahlah saketek tu. Tangguang awak kamari bisuak. Kecek sia tu, Pak? Kecek apak tadi. Ambo tanyoan, si Mulhim kah itu atau Setania? Setania. Kalau urang tahu, Bu, anyinyo jawabannyo. Ai setan. Kalau ditunda-tunda sumbayang ko, den ndak tahu. Entah jam 5 den ka mati, entah 3:30, entah jam 4:30. Nan jaleh den kini sumbayang dulu. Sudah ndak sudah karajo ko? Nan jaleh den sumbayang. Berarti lah berfungsi di sinan akal dan ilmu. Tapi nan salamo ko? Bah, lah taraso, Bu? A nan taraso di Ibu? Oh, litak. Setan. Nah, bapijan talapak baniah tadi, Bu, lah batanam. Kironyo dicaliak jam, lah jam 5. Anyo samo etek ko, "Astagfirullah." Astagfirullah kantuik ko ajo lai. Awak lah dirayu setan. Anyo laki tadi, "Deh, lah jam 5 ari pulang, awak lai pulang-pulang, iyolah pulang lah." Dah tu belo lah tali tadi, Bu. Tali a namo palurui tu, tu? Banang, tali banang. Kan kalau biasonyo urang batanam ko kan ado banang lurui ciek mah. Untuak palurui, untuak jadi panduan. Dielo-elo dek etek ko, ndak amuah. Tangga anyo setan tadi, putuih beko tek. Tek turuik lah ka ujuang tu, ha. Anyo etek ko. Oh iyo lo ya, bajalan lah etek ko lan sawah mereka dulu ah. Ha. Tibo di suduik tu. Tu tibo di sinan tu baliak lo kamari. Eh, ruponyo, Bu, den, tungkui nasi sia nan babawok tadi tingga lo di pondok. Anyo setan. Tingga bisuak diambiak dek urang tek. Tek jopuk je lah dulu. Bae pulang. Akia-akianyo tibo di rumah ari jam bara? Bari tahu tek. Atau sia punyo karajo tu? Si Mulhim atau Setania? Ah, ibu awak harus tahu. Kalau ado bisikan-bisikan itu, berarti datangnyo dari lawan tek, lawan. Kenapa? Apabila ibadah ditunggu-tunggu, ibadah diundur-undur, awak ndak tahu bilo awak ka mati. Wakatu zuhur masuak jam 12 lewat 12 minik. Awak lah 1:30 alun jo sumbayang. Kok mati awak beko jam setengah dua kurang 5, bautang awak tu indak? Sakali bautang salat tek, tambeklah amal ibadah untuk bisa diproses ka nan lain. Awak harus tahu, itu adalah bisikan setan. Tu bagi urang nan petani deh. Ah, kini pegawai negeri wak baco lai. Bia kanai sadoe, Pak. Ah, jan Pak Kua, Pak Kua nyo kajinyo tu. Nyo Pak Kua tu labiah parah pado awak. Nah. Kamari tu. Ah, contoh, eh. Lah jaleh Pak Kua ko manikahan urang di masajik. Lah sudah nikah, ari lah jam 12 kurang 10. Nah, ka di anyo tu dinantian sajo sinan salat zuhur. Anyo setan ko ka Pak Kua. Di kantua ajo lah sumbayang, Pak, ninyo. Sobok urang ado lo manunggu. Pado dari kantua Kua ka tampek musajik tadi, abih wakatu satangah jam. Anyo Pak Kua tadi baiyo, iyo lo iyo, sogan wak urang lah lamo nunggu di kantua Kua. Atu kone a Pak Kua nyo, Ibu? Kone rayuan setan. Wakatu masuak jam 12 lewat 7 kini. Ari lah jam 12 kurang 10. Pai se Pak Kua ko ambiak uduak pi takantuik ka WC tu, ah. Akia-akia beko wakatu masuak ko bajujuik jo Stiroto tadi, Bu, pai jo. Ah, tibo di jalan beko, tampek parkir agak panuah. Anyo setan ka Pak Kua ko yo. Jan siko lo parkir, Pak. Kanai senggol oto Apak di urang beko. Di kantua jo lah. Di awak ndak ngarati baso itu bisikan setan, anyo awak ka iyo. Ayolah, akia-akia lah 1:30 tibo di kantua diserang dek urang lansuang. "Pak, sejak tadi den manunggu Apak lai, Pak," ninyo. "Lah cameh ko minantu kami, ah, raso-raso ndak ka nikah." Anyo Pak Kua ko, "Sabanta, Ibu, den sumbayang sabanta." Lah jaleh jo kecek den sumbayang sabanta. Masuaklah setan nan katigo. dibueklah Pak KUA ko sumbayang tergesa-gesa. Ah. Ni satali kaji sado, Ibu. Nah, akhia-akhianyo, ba, hanyo setan ko capek sek Pak KUA. Sagan awak, sarami tu urang di kantua mananti Pak KUA tadi sajak jam 11 lai. Jan talalu lamo na baco ayat. Jan Sabbihis lo baco lai Pak KUA. Jan Wadduha, jan Wattini. Lapia se lah inna. Ko lah sobok dek awak sado, Bapak. Contoh Pak KUA, nan ibu jo apak labiah parah pado itu. Nah, wak urut kaji baliak. A nan partamo bisikan setan, mengganggu, membisikkan kepada manusia untuk melarang mengerjakan ibadah. Ternyata tak lulus. Masuak dengan caro nan kaduo, nyo tunda-tunda. Model itulah wak kuah karajo wak, Bu. Beko lah, beko lah. Ingat, urang manggaleh lai. Petani alah, pegawai negeri alah, tingga lai manggaleh. Tarakhir beko baru ustad. Nah, ini jamaah dilapia dulu, beko tarakhir awak, Pak. Ah, urang manggaleh, ingat, Bu, bara santiang setan. Urang kalau lah masuak wakatu, Bu, urang balanjo, rami. Ah, mulo setan masuak. Hanyo setan ka urang manggaleh tadi. Tek, beko lah tek sumbayang. Pai tek sumbayang kini, langganan lari beko, mancari langganan payah. Layani se lah sabanta, Tek. Ka bara lamonyo nyo batujuah urang nyo. Batujuah urang, Tek, nan ka dilayani. Kali se lah 5 minik surang bara tu. Lah 35 minik, ari lah jam 12.30. Nah, iko tibo di urang tu kanai kaduonyo. Urang manggaleh kanai urang nan balanjo. Hanyo setan ka urang balanjo. Jan tek tingga lo urang ko beko. Ko lamo nan nyo pai sumbayang, beko abih di urang tek, jo a tek ka pulang. Akia-akia samo-samo bagerudu. Nah, bara santiang setan tek. Mako hebatnyo kawan-kawan awak nan pai dakwah nan ka rumah-rumah tu, Pak. Kalau dakwahkan kawan awak tu, yo luar biasa. Tibo wakatu sumbayang, kadai tutuik. Sumbayang dulu. Beko lo kaji, bajua bali, ndak jua bali. Nah, kalau awak tahu, Bu, rasaki sudah diatur oleh Allah. Walaupun awak ka sumbayang, kalau nan ka rasaki awak, nyo baliak. Tapi kalau ndak ka rasaki awak, lah nyo usai kain wak ko sado, Tek. Hanyo nyo, maaf lu, Tek, ndak ado nan katuju doh, nyo nyo. Hanyo Tek ko iyo. Ko ndak ko mambali, mangau usai-usai barang urang nyo. Ayo santiang setan tu, yo, Tek. Lah bara, Tek? Alah. Hati-hati, Tek. Lah duo urang nampak dan bokuok. Nah. Lah. Nan katigo, ditagan baibadah lulus. Disuruah manunda-nunda, lulus. Bu, tibo suhu nan katigo. Hanyo nyo tergesa-gesa. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsiran, subhanallahi bukratan wa asila. Jan baco lo kabira sampai sudah, Bu, lamo bana beko. Langsuang Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kancang saketek, Tek. Lari urang tu beko. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Lah. Tibo. Wak ka mambaco Sabbihis, mambaco Wattini, mambaco Alam Tara Kaif, nyo bisian baliak, jan baco lo Alam Tara Kaif lai. Inna se lah baco ni. Inna, inna, inna. Lupo ujuang, eh. Hanyo bisian, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Ah, tu nan setan, Bu. Ha. Rukuak wak. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Hanyo setan baliak ka Pak ko, eh. Jan baco lo tigo kali lai, Pak. Hukumnyo sunnah. Baco jo lah sakali. Mungkin ado taraso dek Ibu nginak. Mulo dari suduik nana sampai ka suduik, itulah kanai sado mah. Tamasuak tukang tunjuak antah ko. Kanai juo. Nah, Anyo capek-capeklah. Masuakan tek, jan lamo tek, tek. Kalau capek tek sumbayang ko, capek salasai bisa lo dikakok karajo nan lain. Ah, kecek si Mulhim, baco manurut ukuran. Ah, kecek setan, ndak usah. Ah, dima awak tagak ka iyo? Anyo awak, oi setan, den bialah sumbayang den saketek, tapi sempurna, daripado sumbayang den banyak, ndak sempurna. Lah parnah etek kanai dek nyo mode tu? Nan tergesa-gesa tu? Lai, ah, contohnyo, tek pi bagolek wak ari Jumat, yo, iyo. Den tunggu tek beko, sudah sumbayang zuhur. Kawan lah tibo di muko rumah, lah babodak tek. Anyo, "Assalamualaikum, Tek Mai." "Iyo." "Poi wak lai?" "Onde kak," nyo. "Oden lun sumbayang lai." Anyo Tek Mai tadi, "Ah, copek kak sumbayang sek dih, den tungguan tek ni." Ah, jadi, tunggu santa, ndak lamo doh ni. Ndak lamo doh ni. Baru se lun sumbayang lai nyo lah nyo kecek, ndak lamo doh. Lah pasang talakuang, Pak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Nyo pupuah samo, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Allahu Akbar. Anyo nyo, jan copek bona tek. Takongkang tek beko. Nyo si Mulhim. Anyo setan ko, lamo bona urang manunggu. Ah, nan etek di lua ko kiro setan lo, tek. Copek, tek, ninyo. Woi, samakin bakalabuik barang ko lari, tek. Dik talalu copek, lupo rokaat. Lah tigo gompek, lah tigo gompek, lah tigo gompek. Anyo setan tadi. Tigo baru tek tambah ciek lai. Lah togak, ulah togak, ndeh nyo lompek tadi, ninyo. Baralah kasantiang setan dek tek tu. Lai pernah tek sosek dalam sumbayang? Apak lai pernah lupo rakaat? Baa mangko lupo, Pak? Sia nan Pak pikian? Hah? Iyo, baa mangko tergesa-gesa, kan ado setan nyuruah. Ah, baa mangko lupo, ah, nan Pak pikian? Kawan mananti. Bu, kalau mambuka sodo ko suwoleh ndak sudah ngaji, wakatu 5 minik lai. Kenapa? Mode nan tadi, baa mangko lupo wak, Pak? Ompek go tigo, ompek go tigo. Hanyo mode ko lo santiang setan tu, tek. Apapun persoalan sebelum solat, nyo tibo dalam solat. Picayo tek tindak? Ibu nan di balakang, lai picayo, Bu, ndak? A nan picayo, Ibu? A kajadian sabalun salat nyo tibo dalam pertanyaan ambo, sia nan mantang kojo mode itu, tek? Akuah, suas-suasa akuah, setonia nan sulah kida akuah. Baki ndak? Ilang kunci onda tek sabalun sumbayang, di ma sobok opak? Ambo kaji nan jaleh-jaleh nan sobok jo apak ibu, se ambo baco, eh. Supayo awak tahu baso itu datang dari, ah, contohnyo, Bu, ko contohnyo. Ibu pai ka pokan, pokan ibu tahu? Baso kampuang ambo pasar. Siko balai pokan. Nah, etek kalua dari kamar, kunci pintu kamar. Iyo kan? Beko di ibu mambaok tas, tahu tas? A namo untuak pai balanjo tu? Kombuik. Kembut atau kombuik? Ah, kombuik. Kok baso Indonesia lo sadonyo, boy. Nah, bakunci kamar, balatakan ka dalam tas tadi. Wak pai. Kalua dari rumah, kunci rumah. Kunci rumah bamasuakan ka dalam kantong. Kunci kamar bamasuakan ka dalam tas. Lah pai ka pasa tek. Lah babali sadonyo. Lah panuah tas tadi. Pulang, tibo di pintu rumah, babukak kunci rumah. Nah, ka masuak ka dalam kamar, kunci kamar ndak basobok. Lah bausai sado etek dari ateh sampai ka lakang, sampai ka bawah, nan kunci kamar ndak sobok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anyo si Muhim tadi ko iyo. Tek, solat lah etek dulu. Di etek urang solehah, di apak urang soleh, bialah sumbayang den dulu. Beko basobok je kunci tu. Ha, nyinyo. Lah, sumbayang di lua, ambiak talakuang, pakaikan saruang, usalli fardaz zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsiran, subhanallahi bukratan wa asila. Den pai ka pokan tadi, kalua dari biliak, den kunci pintu biliak. Di ma lah den datakan kunci ko? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Goso-goso dalam kantong, pi lah den pareso indak ado. Di ma lah nyo ko? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Lah ponek lo nak bapikia, indak jo basobok. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Dalam jok onda indak pulo raso. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Dalam kantong lah den gosok sodo ndak ado doh. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Di ma lah talatakan dek den ko en? Wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma abadtum wala antum. Ndak tontu sambuang ayat tadi lai. Anyo setan mulhim, lakum nyo si mulhim. Anyo setan waladdallin. Amin. Ha, tu nan kojo tu. Barati ilang kunci di ma sobok e? Lah rakaat kaduo baru takona, nyo tek latang ka dalam kombuk ceko. Alah. Ah, tibonyo, goso-goso kayo, nyo pupua lai, bagoge-goge je lah tek, ko ilang lo kunci tu ko. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Lah pupua, bara lalunyo dek tek. Nah, sudah sumbayang, ah, lupo lo baliak, di ma tadi ke? Ah, hebatnyo setan, Pak. Alhamdulillah, hari lah 9.30. Nah, Bu, apak jo ibuk nan hadir kini ko, dari carito nan tigo tadi, lah pernah konai dek nyo sodo e? Alhamdulillah. Kini lah ngarati, Pak. Baso itu datangnyo dari setan. Ka dilawan atau indak? Baa caro malawannyo? Di awak tahu. Nyo togan awak ndak usah sumbayang. Oh, ndak ado dang gotan. Ngecek ka setan tu tu. Aden ko hamba Allah gotan. Dan diciptakan, tidak Aku jadikan jin dan manusia illa liya'budun. Den yo perlu baibadah tan. Kecek ka setan tu. Oh, ditunda-tunda ndak bisa tan. Kalau ditunda-tunda sumbayang ko, den ndak tahu bilo den ka mati. Nah, nyo goge-goge lai. Ah, nyo awak kinyo, oh, ndak bisa tan. Kalau tergesa-gesa den ndak sah sumbayang den beko. Nan den ko iyo ka balambek-lambek. Lawan, bukan paturuikan. Nan salamo ko? Paturuikan. Talakik lo masak pisang di sumbayang, tamasak nasi di sumbayang, lope lo cucu lahia, pulang baliak ka Jakarta, dek ulah-ulah nan tadi. Bu, nyo tujuah tadi, Bu. Kini baru tigo. Kok lai umua samo panjang, rasoki samo murah, di tampek lain kito batamu. Nyampang kok ndak batamu, Bu, bukak sila di handphone, cari namonyo Darno Effendi, kalua di YouTube, follow. Ha, kan iko, Pak. Subscribe, like and share. Kan mode itu. Komen paralu. Komen paralu. Lah, Bu, Bu, amalan nan tigo tu dulu di. Eh, jadi lo nyo, Bu, malah. Lah jadi itu karajo setan, jadi lo nyo, Bu. Lawanlah nan tigo cako, mantu mukasuiknyo. Lah, Bu? Lawanlah itu. Kalau sampai tujuah, ko kudu boleh awak sudah, Bu. Nah, nyo itu nan paralu dulu. Tapi semakin tinggi. Kenapa? Tujuannyo, tigo nan rayuannyo untuak nan buruak. Nan ompek ko tek nyo bujuak awak dengan yang elok. Kok lai sakali bara nyo bisuak tagantuang dek buya. Ustaz, tagantuang kaji potang kecek jamaah. Datang ustaz bulan bisuak baliak. Lai umua samo panjang, undangan tibo, ambo tibo liak. Ah, tu namonyo manggantuang-gantuang supayo awak diundang urang baliak. Ah, kan model. Bapak Ibu yang kami hormati, mudah-mudahan tigo nan kito baco tu bermanfaat di awak. Tahu awak baso itu adalah rayuan supayo awak jan terlalu mengikuti itu. Mudah-mudahan BKMT jaya selalu. Amin. Mudah-mudahan Bapak Ibu diberikan keberkahan oleh Allah. Selalulah berjuang, ikhlas-ikhlaslah mengikuti kajian majelis taklim. Mudah-mudahan ikolah jalan Allah untuk membawa awak ka surugo bisuak. Amin. Mudah-mudahan nanti Bapak dan Ibu, ambo masuak ka narako, lah ampia tibo di pintu narako, ibu tibo maimbau, "Oi malaikat! Itu Ustaz Darno, Datuak Soriah nan itam nan panjang rambuik. Dek kajinyo lah dulu kami ndak jadi dirayu setan. Kini nyo ka masuak ka narako, kami ka masuak sarugo. Tolong japuik ambo, Ibu." Jadi, lai ibu japuik ambo? Lai pak japuik ambo? Alhamdulillah. Eh, tabaliak kiro eh. Ah, etek lah ka masuak sodo eh ka narako. Ambo ka masuak ka sarugo. Nan partamo ambo japuik bini ambo. Ndak etek nan ka ambo japuik doh. Rancak jaleh-jaleh awak, Tek. Terima kasih. Mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.